Setengah mati mau ikut tujuan aja nggak. Mau sama kau tuh ngurus kalpino. Disamar kau ngurus tuh. Ketemu kak. Sekarang minum kak. Cerepak. Lasso Papua. Oke deh bang bro. Oke. Batang. Batang. Wah. Hah? Apa? Tangnya bar. Ah, Jono. Ah. Teh kita Jonor kita mare Joko. Nah, memang mah gua tuh kena telepon